O Dad Sanctaidd, yn wir ein dymuniad ni y prynhawn yma yw dy addoli di yn y gwirionedd. Gwna ni ddod o flaen di gyda'r parchedig ofn yma ac yn ymwybodol bod ni'n dibynnu'n llwyr arna ti am fyndithion yr oedfa yma gyda'n gilydd. O, am gael gwybod am naws yr ysbryd glân a phresenoldeb ein harglwydd Iesu Grist yn ein plith ni. Llawenydd fydd y prynhawn i ni, gogoniant i ti ein Duw a'n Tad. Amen. Yr emyn gyntaf i 85. Tyred arglwydd, tyrd yn fian, dim ni'n boddia dan y nef, dim ond ti a ddeil fy ysbryd gwan, llyddedig yn ei le, neb ond ti a gyfyd fenaid, llesg o'r pydew di i'r lan, os dy di sy'n gwneud i'm ochain, tîm gwneud llawen yn y man. 85. Cyhoeddiadau yn fyr iawn. Croeso cynnes i bawb sydd yma prynhawn yma.
Ac fel mae'n dweud fan yma, fydd yna luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa. Ac am yr wythnos mae cyfarfod gweddi ar y trydydd nos Iau yma, Mehefin 16, ac wedyn yr oedfa nesaf, Prynhawn Sul eto am hanner awr wedi 3. Felly dyna'r cyhoeddiadau. Cyn fo fi'n sôn am y casgliad, jyst i roi diolch i chi eto am y croeso, a cyfarchion o'n heglws ni'n Abertawe. Ni'n agos iawn i'r eglwys yma, ni'n cwrdd yn aml iawn, ac maen nhw'n amifro'r cyfarchion i chi y bore yma, y prynhawn yma. A diolch yn fawr i chi. Mae'n cysylltiad ni'n mynd nôl yn beth iawn. Wedi dweud o'r blaen, y cysylltiad parch fod yn heiam fod yma nôl i Abertawe ac yn ffrind gorau, yn nabod e'n dda. Felly mae'n mynd nôl dipyn o flynyddoedd, ond diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. Ni'n gofyn i Dduw i fendithio'n hwydfa ni'n y prynhawn yma gyda'n gilydd, iddo fe gael y clod a'r gogoniant am y cyfan oll. Casgliad yn awr, a wedyn ni fyddwn ni'n canu am 1:45, y casgliad. Mae darlleniad y prynhawn yma o lyfr ar Actau 17, a dechrau yn adnod 22. Actau 17, adnod 22. Yna safodd Paul yng nghanol Areopagos ac ddwedodd, "Ha wyr y theniaid, mi'ch gwelaf chwi ym mhob peth yn dra choel grefyddol. Canis wrth y fod heibio edrych ar eich defosiynau, mi gefais allwr yn yr hon yr ysgrifennasid i'r diw nid adweinir. Yr hwn gan hynny'r di chwi heb ei adnabod neu addoli. Hwnnw yr wyf fi yn efenegu i chwi. Y diw o wnaeth y byd a phob peth sydd ynddo, gan ei fod yn arglwydd nef a deiar. Nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylaw, ac nid a dwylaw dynion a gwasanaethir ef, fel pel fe arno eisiau dim, gan ei fod ef yn rhoddi bawb fywyd, ac anadl a phob peth oll. Ac ef e wnaeth o un gwaed pob cenedl o ddynion, i broswylio ar holl wyneb y ddeiar.
ac y benodd yr amseroedd rhag osodedig a therfynau eu presfwylfod hwynt. Fel y ceisiant yr arglwydd os gallent yn baflu ynddo amdano ef, a'i gael nad yw fe yn ddiau nepell oddi wrth bob un ohonom. O blegid, ynddo yr ydym ni yn byw, yn symud ac yn bod. Megis y dywedodd rhai o'ch poetiau chwiech hunain. Canis eiliogaeth ef hefyd ydym ni. Gan ei bod ni gan hynny yn eiliogaeth Duw, ni ddylem ni dybyd fod Duw yn debyg i aur neu arian neu fain o gerfiad celfyddyd a dychymyg dyn. A Duw wedi esgeiluso amseroedd yr anwybodaeth hon, sydd yr awr hon yn gorchymyn i bob dyn ym mhob man, edifarhau. Oherwydd iddo osod diwrnod yn yr hwn y barna efe y byd mewn cyfiawnder. A gŵr ordeiniodd efe, gan roddi ffydd i bawb, oherwydd darfod iddo ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. A phan glywsant sôn am atgyfodiad y meirw, rhai a wartwarasant. A rhai a ddywedasant, nieth wrandawn drachefn am y peth hwn. Ac felly Paul a aeth allan o'i plith hwynt. Bydde Duw i fendithio'r gair yna i ni. Ac yn ni nawr yn ymdrechu droi at y Duw yma mewn gweddi gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti o dad am bob cyfle sydd gyda ni fel unigolion i ddod at ti mewn gweddi. Diolch i ti am bob cyfle yn ein ylwydydd ni i ddod at ti mewn gweddi. Ond dyma fraint arbennig arall o dad i ddod o flaen di gyda'n gilydd mewn gweddi. Gwnaen ni fod yn weddigar nawr gyda'n gilydd, yn dawel ein meddyliau, yn anghofio am pethau'r byd sydd yn pwyso arno ni, pethau trwm efallai, gofidiau, stormydd bywyd, beth bynnag fydd y prynhawn yma yn torri ar ein traws ni. Ni'n gofyn i ti o dad i ni gael awr o dywelwch meddwl gyda'n gilydd, gan ystyried beth ni wedi ddarllen gyda'n gilydd o dy air di. Ni'n diolch i ti o dad fod ti'n ddiw sydd yn gwybod am bob peth, Duw sydd wedi ein creu ni. Duw o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Y Duw mawr, y Duw sanctaidd. Ni'n diolch i ti o dad fod ni nawr yn galw ti yn dad i ni. Dyna fendith rhyfedd i ni. Troi at y Duw mawr a greodd yr holl fyd yma, sydd yn cadw y byd yma, hyd yn oed y funud yma. Duw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn dad i ni. Ni'n diolch i ti o dad felly yn Iesu Grist. Diolch i ti am y gwaith a gyflawnwyd, y gwaed a dywalltwyd. Ni'n diolch i ti o dad fod maddeuant llwyr am ein pechodau. Diolch i ti o dad fod ni'n burlan o'th flaen di yn Iesu Grist. Dyna aberth. Ni'n edrych ar y groes ac yn gweld y gwaed a difrifoldeb y groes, ond eto o dad. Ni'n gwybod ar y groes yma fod ein gwaredwr ni wedi derbyn ein pechodau'n llwyr arno ei hun. O dad, ni'n gwybod am y poenau. Ac ni'n gwybod am eiriau'r Iesu Grist ar y groes, o dad pam yn gwydewaist. O dad, ni'n diolch i ti fod wedi cyflawni y cyfan oll. A'r gair arbennig ar y groes, yr un gair yna, gorffennwyd. Y gwaith wedi ei gyflawni yn llwyr. Dim byd allan ni'n neud, dim sydd eisiau ni wneud, ond derbyn
yr aberth, fel aberth personol i ni. Gwaed y groes sy'n codi ddeuddyl yn goncwerwr mawr. Dyna ni prynhawn yma, llwch y llawr. Marwolaeth yn gwynebu ni, os na ddaw ein harglwydd cyn hynny. Ond eto, Dad, ni'n mynd i weld yn y gair y prynhawn yma, fod y gofal yma dros y llwch, bob unigolyn, y llwch yn ymuno gyda'r enaid, ac am dragwyddoldeb, ymresenoldeb Crist. Gall geiriau ddim mynegu y llawenydd yma, dylai fod yn ein calonau ni. Am mynd i gael ffydd y prynhawn yma. Ffydd fydd yn codi ein calonau ni, ac yn y cyfan oll fyddwn ni roi'r clod a'r gogoniant i ti trwy ein harglwydd Iesu Grist. I'n meddwl am yr eglwys yma, o Dad, am gael gweld y lle yma'n o'r lawn. Rhai am glywed yr efengil yn y Gymraeg, rhai yn clywed yr efengil yn y Saesneg, rhai yn dod i'r bywyd trwy y gair. Y newyddion da yn dyfod eu calonau nhw, a nhw yn cyffesu ein pechodau. Ni'n diolch o Dad i ti fod ni wedi gweld eisiau maddeuant pechodau. Ni'n diolch i ti o Dad fod y pwysau wedi bod arno ni, methu gweld gobaith o gwbl, ond wedyn yn sylweddoli trwy dy air di, trwy dy digaredd di, nid cig a gwaed y ddatguddiodd hyn i ni, ond ein tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Y datguddiad rhyfedd yma, o Dad, bod maddeuant llwyr i ni. Ac bod ni'n dyfod yn wastadol o fflaen di gyda'r parchedig ofn, gwnaen ni fod fel yna prynhawn yma, yn ein ymddygiad tuag ato ti, nid yn unig ar dy ddydd arbennig, ond ym mhob dydd. Na bydden ni'n byw ein bywydau yn ymwybodol fod Iesu Grist ar ein hochr ni. A gofyn y cwestiwn yn aml a ddylen ni fod yma. A fydde Iesu Grist yn barod i fod gyda ni. Gwnaen ni gael yr ymddygiad yma, o'r parchedig ofn, am dy blesio di, fel plant bach yn plesio ei tad. Dyna i ni am fod y prynhawn yma. Ni'n gofyn ti am y gair, ni'n diolch i ti am y Beibl agored unwaith yn rhagor. Ni'n gweddio am ein cenedl ni. Dad trigger ha. Ein capeli ni yn cau, trwy gydol ein gwlad ni. Ddim efengil wedi cael ei gyhoeddi ers amser yn llawer o'r llefydd yma. A'r canlyniad yn amlwg, ti wedi troi i ffwrdd. Ond eto, Dad, ni'n gwybod bod hwn yn ddydd o ras, ac fod y gariad di yn gariad anfeidrol. Ac i ni'n sylweddoli, o Dad, allwn ni droi at ti prynhawn yma, i ofyn i ti am drigaredd yn ein cenedl ni. Cadw yn ymynau ni, o Dad. Diolch i ti am rai sydd wedi cyhoeddi'r fath ymynau ni ganu gyda'n gilydd. Diolch i ti am y Beibl arbennig yma. Diolch i ti o Dad fod cyfieithad gyda ni yn ein iaith, cyfieithad yn ein iaith Saesneg hefyd, bendithiau'r holl waith. Cadw dy weinidog fan yma o dan dy ofal, o Dad. Gwnaed fe gael gwybod i dyn oedd heddiw am fendithion yn y gair. Ac pan fydd yn dod gartref unwaith yn rhagor i ofalu am y praidd, ni'n gofyn ti am bob arweiniad iddo fe, a bendith trwy'r cyfan oll. Diolch i ti am y gweinidogion sydd wedi bod yn ffyddlon dros yr achos, trwy y blynyddau. Rhai yn awr yn colli iechyd efallai, ond eto, Dad, yn medru gweddio dros y rhai sydd yn cymryd y gwaith drosodd yn awr. Mae eisiau dy fendith ti arno nhw, o Dad. Cadw ni felly i'w engweddu y prynhawn yma. Cofio mae teuluoedd a'i gofidiau ymhlith y bobl yma hefyd, a dy eglwysi di trwy y wlad, lle bydd y gair yn cael ei gyhoeddi mewn parchusrwydd, mewn parchedig ofn, ac yn dibynnu yn llwyr arna ti am y cyfan oll, ac yn dymuno yn bennaf oll yn y dydd yma eto, i ti gael y clod
a'r mawl, ac i Iesu Grist gael ei godi i fyny, ac i ni addoli di yn y gwirionedd ac yn yr ysbryd. Cadw ni felly ein gweddi yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gawn ni ganu felly am un 303. 3 Pam, o pam, bechadir cyndyn, pam y colli dy enau drud. Mae dy grewr heddiw'n gofyn, pan yr ymgymdynu cyd. 303. Amen.
testyn prynhawn yn Actau 17 eto, adnod 32. Dyma ni a phanglawsant sôn am atgofodiad y meirw. Rhai y watwarasant, a rhai y ddywedasant, nith bran drawn drachefn am y peth hwn. Wi am ddelio gyda'r atgyfodiad y prynhawn yma, a creu y cwlwm pwysig sydd rhwng atgyfodiad Iesu Grist a atgyfodiad y meirw. Wi am sylwi yn fyr nawn gyntaf i chi fel agoriad fan yma. Yn y benod o'n i'n ddarllen, yn adnod 31 fan yma, a sylwer yn gyntaf ar y madrodd olaf yr apostol Paul fan yma, gan roddi ffydd i bawb oherwydd darfod iddo ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. Darfod iddo ei gyfodi ef, sef Crist, oddi wrth y meirw. A ymateb nhw sydd yn rhyfedd, a phan glywsan sôn am atgyfodiad y meirw, rhai o watwarasant. Nawr, chi'n gweld mae nhw'n sôn am atgyfodiad y meirw. A'r apostol Paul yn ei air yn cynt yn sôn am atgyfodiad Crist. Felly, y ryfeddod fan yma yw hyn, fod nhw yn ei angrediniaeth yr atgyfodiad wedi gwneud cwlwm fan yma. Y cysylltiad rhwng atgyfodiad y meirw a atgyfodiad Crist. Ffordd arall felly ddylen ni bod i weid y cysylltiad rhwng atgyfodiad Crist a atgyfodiad y meirw. A dyna rwy fam trwy ras diw y prynhawn yma, roedd sicrwydd i chi o'r cwlwm yma, y sicrwydd yn ein calonau, fod yma gwlwm sicr rhwng atgyfodiad Crist a atgyfodiad y meirw yng Nghrist. I chi'n gweld rhyw gyhyddo Paul o hyd am ddelio a pregethu am yr atgyfodiad. Dyma un i chi yn Actau 17 yma. Bydda fyna'r siaradwr hwn ei ddywedi da rhai tebyg i wef yn mynegu diwiau dieithr. Am ei fod yn pregethu yr Iesu a'r atgyfodiad iddynt. Dyna'r cyhyddiad yn ei erbyn e. O flaen Felix yr un peth, oedd yn ymddiffyn i hyddan. Dyma'r apostol Paul yn ymddiffyn i hyddan fel yma. Oddi eithir yr un llef hon a lefais pan oeddwn yn sefyll yn eich plydd am atgyfodiad y meirw yn berni'r chwi heddiw. Chi'n gweld yna'r un peth, y farn yma yn dod i'r apostol Paul a'r pregethwyr sydd yn ffyddlon i'r gair. Dyma'r farn, sôn am atgyfodiad y meirw. I bwrpas yr apostol Paul, dyna arferiadau oedd egluro Iesu Grist ar atgyfodiad. Dyma fe, mae'n rhaid oedd i Grist ddioddef a chyfodi oddi wrth y meirw. Ac mae hwn yw y Crist, yr hwnnwyf yn ei bregethu i chwi. Felly y prynhawn yma, 3 pwynt. Cyntaf, sicrwydd atgyfodiad Crist. Yr ail, sicrwydd atgyfodiad y meirw. A'r trydydd, rhai o'r pethau a welir y nydd atgyfodiad y saint. Y dydd mwyaf rhyfedd sydd o'n blaen ni. Mae'r un o'r dyddiau mwyaf rhyfedd sydd wedi bod yn y byd yma eriod oedd Crist yn dyfod i'r byd. Ond dyma chi ddyfodiad arall. Ac mae'n bwysig bod ni'n sicr o'n sefyllfa ni, fel unigolion y prynhawn yma, ar y dydd yma, arbennig yma, o ail ddyfodiad Crist. Mae da ni gwlwm sicr, os ych chi'n Gristion y prynhawn yma, fan yma neu falle rhywun arall fydd yn gwrando, mae gyda ni gwmwl sicr yma, y mynydd wedi dweud hyn wrthon ni, yn John Thomas yr Rhaeadr. Am fod yr Iesu'n byw hefyd, fydd ei saint. A dyna chi'r cwlwm o sicrwydd rwy am yn ynghalon i prynhawn yma.
fod sicrwydd atgyfodiad i'r saint. Felly yn gyntaf, mae rhaid i fod yn sicr o atgyfodiad Crist. Wi am droi, allan ni droi llawer i le, yn canolbwyntio'r digwyddiad fydd yn cadarnhau y cwlwm yma. 3 lle, Mair Magdalen, y disgyblion yn Ciniawa, a bedd Lazarus. Chi'n gwybod yr hanesion yma yn dda bob un o'n chi, fi bron yn sicr. Mair Magdalen yn gyntaf, mae'n dod at y bedd, fel ni'n gwybod. Dod at y bedd ein harglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, oedd e ddim yn y bedd. A ni'n darllen fel yma, hi nawr, ac y gan fi 2 angel mewn gwisgoedd gwynion yn eistedd, un wrth ben, ac un wrth draed, lle oedd o dasid corff yr Iesu. Dyna chi'r sicrwydd cyntaf. Y corff yma wedi cael ei roi yn y bedd. A hwy oedd y wedasant wrth i o wraig, pam rwy ti yn wylo? Eithaf ei ddywedodd wrthynt, am ddwyn ohonynt hwy fy arglwydd ymaith, ac nas gwn, pa leid o dasantef. Oedd ei am gweld corff yr arglwydd Iesu Grist, eu traddodiad nhw oedd hyn. Ond oedd e ddim yn y bedd. Dyma chi'r feddod. Llais yn dod o tu ôl i fi. Hithau ddim yn adnabod. Yr Iesu oedd e. Yr Iesu ddywedodd wrthi, pam yr wyt yn wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Mae cariad Crist yn wastadol yn ynrfeddu. Fel mae y tynerwch yma yn ei eiriau fe. At Mair Magdalen fan yma. Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Fel se fe ddim yn gwybod. Hithau yn tybed, mae y garddwyr oedd e fe. A ddywedodd wrtho, Syr, os dy di ei dygastef, dywed i mi pa le dodau stef, a mi fi ei cymera fe fy maith. Nawr te, chi'n sylwi fan yma, dyma Mair yn gweld y dyn yma, y dyn a corff. Ddim yn ei adnabod e, ond oedd e'n fyw, corff gyda ge. Dim rhyw ysbryd oedd e, achos oedd e'n meddwl o'r garddwr oedd e. Ond yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi'r sicrwydd cyntaf o'r atgyfodiad corfforol yma yn ein harglwydd Iesu Grist. A'r Iesu a ddywed wrthi, Mair. Gallwn ni ddychmygu eich halon ni. Beth amdano ni prynhawn yma de? Yr Iesu a ddywedodd, Mair. Dyna chi lywenydd. Yr Iesu Grist yn fyw, a hithau a droes a ddywedodd wrthi, Raboni, yr hyn yw dywedid. Athraw. Ac mae yna gwlwm arbennig fan yma'n dod, yn oes chi'n gwybod yr hanes eto. Neges yr arglwydd Iesu Grist. Oedd hi fynd nôl ar neges yma i'r disgyblion. A mae'r neges gyda ni'n y prynhawn yma, yn ein gair ni. A dyma'r neges. Eithir dos at fy mrodyr. Mae'n debyg mae'r tro cyntaf i'r arglwydd Iesu gyfeirio at ei ddisgyblion fel brodyr, brethren. A dywed wrthynt, yr wyf yn dyrchau fi at fy nhad, i. A'ch tad, chwythau, am diw i, a'ch diw chwythau.
Mae'n arbennig fel mae wedi dweud y geiriau hyn. Dwi'n wedi dweud rwy'n dyrchafu at ein tad ac at ein diw na. Fy nhad I a'ch tad chwythau. Am diw I a'ch diw chwythau. Dyna chi gwlwm arbennig. Wrth gwrs mae'n wahaniaeth mewn un ffordd yma, mae rhaid ni bwysleisio hyn. Oedd Crist yn fab diw o genhedliad tragwyddol. A'r plant y disgyblion yma oedd yn cyfeirio ato fe, a chi os ydych chi yn Iesu Grist ac yn ei garu e, chi trwy'r mabwysiad grysol. Dyna'r gwahaniaeth etifeddiaeth y cenhedlaeth tragwyddol yng Nghrist y mab. Mab diw o dragwyddoldeb. Chwythau wedi eich mabwysiadu yn rasol ynddo ef. Felly dyna ni wedi dechrau'r cwlwm y prynhawn yma gyda'n gilydd. Y sicrwydd yma o Dduw ein tad. Gobeithio bod ni'n meddwl bod tro ni'n gwyddio. Ein tad. Nawr at y disgyblion yn pysgota. Nhw'n pysgota dros nos. Dod nôl yn y bore ar Iesu yn sefyll ar y lan. Eto y disgyblion ddim yn ei adnabod e. Llyged nhw wedi cael cuddio fel petai. Ond yma neges yr arglwydd Iesu Grist ato nhw. Yr Iesu a ddywedodd wrthynt, dewch cyn iawch, yn y Saesneg, come dine with me. Dewch cyn iawch. Eithir ni feddiau neb o'r disgyblion ofyn iddo pwy wyt ti, am ei bod yn gwybod nawr. Mae'r arglwydd oedd. Chi'n gweld mae rhyw ysgafndir yn dod yn rhwydd i'n crefydd ni. Y parchedig ofn yma at y diwdod. O'n nhw'n gwybod mae'r arglwydd oedd e. Ond ych chi'n gweld eto, oedd wedi dweud wrthon nhw, dewch cyn iawch. A'r Cristion yn ymwybodol yna, ynddo e? Bod yr alwad yma, dewch cyn iawch. A dyna ni, mae'r Iesu a ddaeth ac y gymerodd fara ac yr oedd iddynt a'r pysgod yn yr un modd. Beth mae hwnna'n gyfle i chi? Yr arglwydd Iesu Grist yn bwyta ac yn hyfed gyda nhw. Y corff, dim ysbryd oedd yn yma. Y drydydd waith hon, yr awr yr ymddangosod yr Iesu i'w ddisgyblion, wedi ei gyfodi o feirw. Ac wedi y cynyawa, mae fe'n dechrau siarad gyda nhw nawr. A dyma chi gwestiwn hanfodol eto y prynhawn yma. Y sicrwydd bod chi'n derbyn Crist fel gwaredwr. Dyma y cwestiwn yn gyntaf. Seimon mab Jona, a wyt yn fy ngharu i? Gallai ofyn y cwestiwn yma'n bersonol i'n nghalon ni. Ac i'ch weithiau. A i chi'n ei garu e. Mae hyn yn golygu caru'r Iesu Grist yn fwy na cyfan i gyd. Dwi'n meddwl yn aml am yr emyn Gymraeg yna, William, sef e, fi'n siŵr, ie. Iesu, medda fe, rwy ti'n ddigon. Dwi'n wastad yn meddwl bod yn pwysleisio hwnna, beth yn y byd gallai gymharu Iesu Grist gyda. Chi'n gwybod y llinell nesaf, chi? Mwy trysorau sy'n ei enw, beth allai feddwl amdano? Na thrysorau'r India i gyd. Mae mwy o drysorau yn enw Iesu Grist ac unrhyw beth arall. A mae'n cariad ni at Iesu Grist yn rhaid fod yn fwy na'n cariad ni at ddim arall.
Dyw na ddim yn lleihau ein cariad ni o na, mae'n nid yn fwy. Fwy o gariad at Iesu Grist na'n plant. Fwy o gariad Iesu Grist. Plant y plant nawr, dyna roi dran dwi ynddo fe. Ie, mae'n rhaid bod e. Ond mae'r cariad at y plant yn fwy. Mae'ch gweddiau dyddiol chi amdani nhw. Iddo nhw ddod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ein holl deulu ni. Felly dyna'r ail, y pysgota. Maen nhw'n cofio am y peth yma yn actau eto. Hwn a gyfododd Duw y trydydd ddydd ac ei roddes ef i'w wneithir yn amlwg. Yndi hwnna'n gysur i ni prynhawn yma. Crist wedi ei wneud yn amlwg. Dros 500 ar un tro unwaith. Nid i'r bobl oll eithir i'r tystion etholedig. Dyw e ddim yn amlwg i'r byd yma. Ond mae'n amlwg i rai etholedig. Sef i ni, meddan nhw, y rhai fwy tasom ac yfasom gydag ef wedi ei cyfodiad o'r ferw. Nawr at atgyfodiad Lazarus, mae'n amser yn mynd ymlaen, mi'n siŵr. Atgyfodiad Lazarus, yn fer iawn fan yma. Geiriau Martha i'r arglwydd Iesu Grist, arglwydd pe buasau ti yma, ni fuasau farw fy mrawd. Wyt ti trach yn hwyr, mae'n frawd wedi marw, dyna fe. Yr Iesu'n dweud wrth i atgyfodi'r dy frawd rachefn. Mateb Martha'n dda iawn. Mae fi awn yr atgyfodi'r ef yn yr atgyfodiad y dydd ddiwethaf. Yr Iesu ddywedodd wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd yr hwn sydd yn credu yno fi ni bydd marw yn rhagywydd. A wyt ti yn credu hyn? Ateb Martha, gallai wedi gweud yn syml, odw, fi'n credu hyn. Mae'n dweud fwy. Ydw i farglwydd yr wyf fi yn credu mai ti yw y Crist mab Duw. Diwdod y Crist yma, yr hwn sydd yn dyfod i'r byd. Ti yw Crist, mab y Duw byw, meddai. Seimon Pedr wedi dweud yr un peth, a chi'n cofio ateb yr arglwydd Iesu Grist tuag ato fe, a'r Iesu gan ateb a ddweud wrtho, gwyn dy fi di Seimon, mab Jona. A dyna'ch ateb chi y prynhawn yma. Ti yw Crist, y Crist, mab Duw. Mae'r ateb o'r nefoedd yn dyfod i chi prynhawn yma. Nid gwyn dy fi ti, Seimon, mab Jona. Gwyn eich byd chi, ffrindiau yng Nghrist. Canis nid cig a gwaed a ddadguddiodd i ti, ond fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Dyna sicrwydd y Cristion felly, cyffes Martha fan yma. Ti yw Crist, mab y Duw byw, ac am hyn am fod Iesu'n fyw, byw hefyd fydd y saint. Nawr yd sicrwydd atgyfodiad y saint. A dyma golwm na all byth gael ei ddatod. Atgyfodiad Crist a atgyfodiad y saint. Yn cofio geiriau am Abraham yn Rifeiniaid penod 4, adnod 20 i 25 am Abraham. Ac nid ymeodd ef a ddewid Duw trwy angrediniaeth, eithir y fe yn nerthwyd yn y ffydd gan roddi gogoniant i ddiw, ac yn gwbl sicr ganddo am yr hyn a ddawasau ei fod yn aml i'w wneithir hefyd, ac am hynny cyfrifwyd iddo yn gyfiawndir. Eithir nid ysgrifennwyd hynny ar ei fwyn ef yn unig, ddar fod ei gyfrif iddo, ond ein mwyn innau hefyd,
Y rhai y cyfrifir, a dyma ni, y rhai ydym yn credu yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd ni y feirw. Yr hwn a dryddodwyd dros ein pechodau ni ac y gyfodwyd i'n cyfiawnhau. Dyna chi'r cwlwm. Dyna chi lawndir y gwaith yma. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud gorffenwyd beth sydd wedi gorffen. Efe a dryddodwyd dros ein pechodau ni, mae'n rhaid pregethu hwnna, wrth gwrs bod e. Ond mae ynglwm a pregethu'r atgyfodiad. Gyfodwyd i'n cyfiawnhau ni o flaen y Duw yma. Y ffydd felly sydd yn derbyn gwaith Crist yn unig ar y groes. Ffydd yma sydd yn niw atgyfodiad Crist. Felly gan fod Crist wedi atgyfodi, felly hefyd sicrwydd yr atgyfodiad. Mae'r bedd yn agosáu o'n o'r Mae'r rhai ifanc yma, mae'r rhai hynach yma, ond mae'r bedd yn agosáu bob un ohono ni. Heblaw bod Crist yn dyfod nôl yr ail waith mewn gogoniant. Felly, os oeddi Crist wedi atgyfodi, gwrandwch beth yw sydd yn cael ei fyny yn cyntaf Corinthiaid, penod 15. Ac os pregethu'r Crist ei atgyfodi efo feirw, gobeithio dyna beth sydd wedi digwydd prynhawn yma, pregethu Crist ei atgyfodi efo feirw, pa fodd y dywed rhai yn eich plith chwi nad oes atgyfodiad y meirw? Mae hwn yn angrydiniaeth llwyr. Gwrthod atgyfodiad y meirw. Mae hwnna'n amlwg. Yr un modd mae yma i diwdod Crist yn angrydiniaeth. A mae ei enedigaeth forwyn fair. Angrydiniaeth. A mae ei wirthiau. A hwnna wedi digwydd yn ein pwlpedau ni yn ein gwlad ni. A mae y gwirthiau yma. Mae'n amlwg yn angrydiniaeth ddifrifol. Y cwestiwn yw, oeddi yn ddifrifol hefyd i amau atgyfodiad rhai sydd yn credu yng Nghrist? Oeddi ni'n amau rhywle yn yr engalon yma yr atgyfodiad? Dwi'n yn sôn yma'n sicrwydd. Mae ymwysodiadau'n dyfod i fewn. Ond, os oes ameuaeth o atgyfodiad Crist, mae mor ddifrifol ar y meion arall. Eithir onid oes atgyfodiad y meirw ni chyfodwyd Crist chwaith. Dyna chi beth difrifol. Amau atgyfodiad y meirw ni chyfodwyd Crist chwaith. Ond i chi'n gwybod fel Cristion y prynhawn yma. Mae atgyfodiad y meirw. Eithir yn awr Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw ac a wnaed yn flaenffrwyth. Yr rhai a hyn asant. Canis gan fod marwolaeth trwy ddyn hefyd y mae atgyfodiad y meirw. O blegid megis yn adda, mae pawb yn meirw. Os rhywun yma ddim yn amau hwnna, mae pawb yn marwolaeth o flaen pawb ohono ni. O blegid megis yn adda, mae pawb yn meirw, ond felly hefyd, yng Nghrist y bywheir pawb. Yng Nghrist y bywheir pawb. Chi yng Nghrist y prynhawn yma? Yng Nghrist y bywheir pawb.
i ddod at y diwedd yn yma, wel, beth a welir yn nidd yr atgyfodiad y saint. Gobeithio bod ni trwy y gair yma yn sicr am y dydd yma. Y dydd o fuddugoliaeth Crist. Ein cyrff, os byddan nhw'n y bedd, yn atgyfodi i ogoniant, wedi ei ryddhau yn llwyr o bechod a effeithiau. Ni'n glwm yn effeithiau pechod yn awr. Ond y dydd hynny fyddwn ni'n ryddhau yn llwyr o bechaid, o bechod a effeithiau. Perffaith fwynhad o Dduw am dragwyddoldeb. Dyna'r addewidion. Chi'n gwybod am y benod yma, cyntaf Corinthiaid, penod 15. Chi wedi clywed ar lan y bedd yn aml wy'n sicr. Beth yw'r atgyfodiad y meirw? Wel, dyma chi rai o'r pethau sy'n cael ei ddweud. Heir mewn llygredigaeth, corruption. Cyfodir mewn anllygredigaeth. Heir mewn amarch. A gyfodir mewn gogoniant. Efe heir mewn gwendid. Ac a gyfodir mewn nerth. Fe heir yn gorff aniannol, natural body, ac a gyfodir yn gorff ysbrydol. Y mae corff aniannol ac y mae corff ysbrydol. Canis medda'r gair, yr utgorn a gan. Gallwn ni ond dychmygu'r fath beth. A'r meirw a gyfodir yn anllygredig a ninnau yn y wydir. Bydd rhai ar y ddeiar y pryd hynny. Bydd myrddiniau yn y bedd. Yn cofio siarad y hen wraig. Dau beth oedd hi'n Gristion yn anwyl. Mae wedi marw dros i 90au yn pymyrwodd hi. Oedd hi gyda'r broblem o faint o le sy'n y nefoedd. Problem arall wrth gwrs beth yma cyrff yma sy'n rwll dros y byd. Rhai wedi gwahanu, rhai wedi boddi, rhai wedi marw mewn fflamau achos bod nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth am y llwch yma? Dros y lle i gyd efallai. Duw y creawdwr. All yn rhwydd waniaethu rhwng llwch un oddi wrth llwch y llall. Mae Duw yn cadw mewn gofal y llwch. Duw y creawdwr mawr yw'r unig un all adfywio enaid gyda'i gorff personol. Enaid a chorff personol gyda'i gilydd am dragwyddoldeb. Duw y creawdwr mawr. Drian o'r credwr mewn datblygiad. Drian ohono fe. Drian ohono'r evolutionist. Diobaith. Duw y creawdwr yw'n gobaith ni yn yr atgyfodiad. Duw fydd yn dod o'r cyfan at ei gilydd, pob enaid a chorff am dragwyddoldeb. Mewn un ffordd i chi'n gweld, mae hwnna'n anodd i ni i ddeall yn diwedd gyda'n meddyliau bach. Ond mae yn wir ac yn mynd i ddigwydd. O Job hyd yn oed yn gweld yn glir. Canis my fi a wn fod fy mrhynwr yn fyw, medde fe, ac y saif yn y diwedd ar y ddeiar. Job. Ac ar ôl fy nghroi ni i bryfed i fetha corffwn. Job. Pryfed yn difetha i gorff y mae wedi digwydd. Eto, cafwyle Duw, medde fe. Yn fy nghnawd.
Yr hwn a gaf I mi fy hun ei weled, am llygaid a'i gwelant ac nid un arall I lygad e. Am ffydd fel Job. Yn y beth, y llygaid Job yn gweld ei waredwr. Allwn ni gredu na prawn yma. O di'n lygad I. A'ch llygar chi, os fyddwn ni yn y bedd, pam ddaw y Crist yma yn ôl, o di'n ni'n mynd I weld e gyda'n llygad yn hunan. Mae Job yn dweud y peth. Ac gan fod Job yn dweud yn ein gair ni, Dyw sydd yn dweud hyn. Trwy Job. Crist yn fyw, felly Job yn fyw. Crist yn fyw, a chwythau yng Nghrist yn fyw. Yr hwn a gyfnewidiau ein corff gwael ni, ein gorff gwael yw hwn. O'r beth wedi digwydd i'r corff hyn yn ddiweddar. Yn ymwybodol mae corff gwael yw e. Fel y gwylelir ef yr un ffurf a'i gorff gogoneddi sef, yn ôl y nerthol weithredrau trwy'r yn y dichon y fe ie, ddyrastwng pob peth iddo ei hun, Dyw sydd yn reholi. Ac ni alltir byth ddatol y cwlwm rhwng y saint a Christ atgyfodedig. Chi'n gwybod mae'r arglwyddiau sy'n Grist eto. Mae fe mor dyner ac yn gariadus. Gwrandewch yr geiriau mor gyfarwydd I ni. Nath yr allwodur eich calon, yr ydych yn credu yn niw, credwch yn ofinnau hefyd, yn hi fy nhad, y mae llawer o drigfannau a pe amgen. If it were not so, mi oedd e wedaswn I chwi. Yr wyf yn mynd I baratoi lle I chwi. Mae hynna'n digwydd nawr. Dyn ni ddim yn barod i'r nefoedd ar hyn y bryd. Mae'r gwaith yn cael ei baratoi. Yr wyf yn myned I baratoi lle chwi, ac mysma fi a af, ac y baratoi af le chwi, mae e ddeiaf drychefn, ac eich cymeraf chwi ata fy hun. Lle yr wyf fi y byddwch chwythau hefyd. Dim amheuon. Y Crist annwyl. Y Crist cariadus yma. Llawer y digfrynau. Paratoi lle I chwi. Ond chi'n gweld I orffen y dydd rhyfedd yma, mae yna wahaniaeth mawr. Atgyfodiad y saint mewn buddugoliaeth. Y corff drygionus angredadun mewn cryndod. A mab dyn pan fel yn ei ogoniant a'r holl sanctaidd, yngylion sanctaidd gydag ef, yna yr eistedd ar orseddfainc ei ogoniant. A chyd gesglir ger ei fron ef yr holl genedloedd, ac efe ei diodla hwynt oddi wrth ei gilydd, y gwahaniaeth ofnadwy yma. Mae rhaid cyhoeddi'r gwirionedd yma, ond I gyhoeddi fe gyda tynerwch a difrifoldeb. Ac os esir y defaid ar y ddehelaw, ond y geifr ar yr aswyd, dyma ni. Yna dywed y brenin wrth yr rhai ar ei ddehelaw, dewch, chwi fendigidion fy nhad, et I feddwch y deyrnas a baratowyd I chwi seliad y byd. Dyna'r deyrnas, o dragwyddoldeb mae'r drefn. Yna dywedef hefyd wrth yr rhai a fyddant ar y llawaswy. Ewch oddi wrthif rai melltigedig i'r tân tragwyddol, ar hwnna baratwyd I ddiafol ac I wyngylion. Yn credu bod ni wedi
pennill olaf o'r emyn ganon ni. Cyn i ddiw droi fyny, cyn i dorwedd yn y bedd, cyn i angaid y ddychrynu, mynd adnabod Duw a'i hedd. Dyna'r apel y prynhawn yma. Fan yma, dwi'n mynd nabod chi gyd fel unigolion, pobl ifanc, rhai falle sydd yn gwrando. Yr efengil sanctaidd sydd yn cael ei gyhoeddi a'r gobaith sicr sydd yn ddi. Credwch yn Duw a Iesu Grist, mab Duw. I fod ymlith y saint, wy'n ystyried yn llwyr prynhawn yma, taw Duw yn unig all ddatguddio y gwirionedd yma, y prynhawn yma. Fel y bynnag mae'r efengil yn cael ei gyhoeddi trwy y byd yma. Duw yn unig, ond mae'n gyfrifoldeb ni i'w cyhoeddi y neges a gweddio ar ei ddiw yn ei drigaredd ddelio gyda'r pechadur. Gogoniant y saint yn wystadol gyda'r arglwydd. Prynhawn yma saint felly. Am hynny, diddenwch eich gilydd ar ymydroddion in comfort you one another. Diddenwch eich gilydd ar ymydroddion hyn. Mae'n y gwmwl na all byth a gael ei ddatod rhwng chi a Duw trwy Iesu Grist. Ych chi'n sicr, ych chi'n ddiogel, trwy y bedd a ti draw i'r bedd. Os nad i ni'n credu hwnna, ni ddim yn credu y gair yma. Am y gras felly i gael y llawenydd yn y gwirionedd yma. Y saint gyda'i gilydd am dragwyddoldeb, heb bechod, heb y cwmwl yma o bechod sydd gyda ni gyd. Llawenydd mawr. Saint o wraig a saint o ŵr. Fydd a fwy o gariad yn y nefoedd na sy'n nawr. Fwy o llawenydd yn y cariad. Tad a mab yn credu, fwy o lawenydd. Y cwlwm nall byth ei ddatod. Y cwlwm o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Ac wedi gorffen yr paratoi ni'n meddwl, wel, edrychau'r llwyd llyfr y munud yma. Mae yna drysworau yn llyfr y munud ni. Mae yna ofn ofnadwy arno ni yn cenedl di, mae'n mynd i golli'r llyfr y munud yma. Ond Williams, pa feddyliau uwch ei deall, medde fe, a gyfyno fi fy hun, wrth ystyried bod y diwdod perffaith pur a minnau'n un, medde fe. Diwdod perffaith pur a minnau yn un yng Nghrist. A grynwch ar ei eiriau fe. Dyma gwlwm, medde fe. Nad oes iaith a'i dyd i maes. Wy'n meddwl bod e'n meddwl fan yma, dyma gwbl na allwn ni byth a gwir ddeall hyd yn oed trwy eiriau. Wy'n teimlo am y llaeth fwy'n methu prynhawn yma. Cyfleu y cwmwl yma, cwlwm yma. A dyma fe'n dweud eto, Williams, cwlwm wnaed yn rhagwyddoldeb. Sy'n gristio yn y prynhawn yma. Mae'r cwlwm yma o dragwyddoldeb. Sicr, medde fe, cadarn, mawr ei rym. Mae fe sef yn cryfhau wrth bod e'n mynd ymlaen. Myrddio'n, ni all myrddio'n o flynyddoedd, medde fe, dorri'r hwn a'i ddatod ddim. Gwna fe beri tra parhaod Duw mewn bod. Felly mae'r cwlwm yma mor sicr a hyn. Mae mor sicr a Duw tragwyddol, hyd dragwyddoldeb. Dyna chi gwlwm. Dyna'r sicrwydd cadarn ein craig. Dyna le diogel yn y Duw tragwyddol yma. A'r cwlwm all fyth gael ei dorri
am fod e yn Iesu Grist. Am fod Iesu'n fyw. Mae'n fyw nawr. Y funud yma. Mae'n gwybod am bob calon sydd gyda ni fyr yma. Pob calon efallai sy'n gwrando ar rhyw arall. Mae'n gwybod y cyfan am fod yr Iesu'n fyw. Byw hefyd fydd ei saint. O bydde di ddiw yn ei drigaredd. I fendithio ei air. O, na bwysig yw unrhyw un i gyhoeddi neges fel yma. Gair Duw yw hwn. Dim gair unrhyw bregethwr. Y cwmwl yma, y cwlwm yma, a wnaed yn rhagwyddoldeb, sicr, cadarn, mawr ei rym, ni all myrddio'n o flynyddoedd, dorri hwn na'i ddatod ddim. Gwna fe beri, tra parhao Duw, mewn bod. Amen. Ni'n gorffen trwy ganu am un 212. 212. O fy Iesu bendigedig, i ni gwmni fe wnaid gwan, y mob adfyd a thrallodion dal fy ysbryd llesgyr lan, a thram teflu'r yma cacw, ar anwadal donau'r byd, cymwrth roedd al fy ngafael, yn o ti, sy'r un o hyd, 212. Ac yn awr fydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chymdeithas yr ysbryd glân. Ni'n diolch i ti o dad fod gyna ni'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti o dad am yr addewidion yma. Ni'n diolch i ti o dad fod ni'n troi at ti i orffen mewn gweddi, i ti ddatgyddio dy hun i bob un ohono ni, i ni gael y llywenydd yn ein calonau, sydd yn dyfod yn unig trwy adnabyddiaeth o Iesu Grist fel gwaredwr. Maddau ni am ein pechodau, a derbyn ni ynddo ef unwaith yn rhagor. Amen.